Azerbaycan ve Ermenistan arasında yer alan Dağlık Karabağ, 20. yüzyılın başından beri sorun halinde. Bölge resmi olarak Azerbaycan'a ait, ancak Ermenistan işgali altında. Ermenistan, Sovyet Rusya'nın Azerbaycan'a bağlı özerk bölge statüsü verdiği Dağlık Karabağ'ı 1992 yılında işgal etti. 2 yıl süren çatışmalarda 30.000 kişi hayatını kaybetti. 1994 yılında imzalanan Ateşkes Antlaşması sorunlara çözüm getirmedi. Peki Dağlık Karabağ sorunu 100 yıldır neden çözülemiyor? Konuyu diğer ülkelerden insanların da öğrenebilmesi için birçok altyazı seçeneği ekledim. Siz de beğenip yorum yaparak Ermenistan'ın haksız işgalinin daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sorunları anlamak için Sovyetler Birliği'nin kurulduğu döneme gitmek gerekiyor. Yani 1917 yılına. Lenin önderliğindeki Bolşevikler Rusya'da devrimi gerçekleştirmiş ve başa geçmişlerdi. Bununla birlikte büyük değişikliklere imza attılar. Kendi iç meselelerine yoğunlaşmak isteyen Rusya, Kafkasya'dan çekilmişti. Bunun üzerine Ermeniler, Gürcüler ve Azerbaycan Türkleri Transkafkasya Demokratik Federatif Cumhuriyeti'ni kurdular. Birbiriyle alakası olmayan 3 milletin oluşturduğu bu yapı 2 ay sonra dağıldı ve milletler kendilerine ait devlet kurdular. Türkler, Mehmet Emir Nesuzzade önderliğinde 1918 yılında örgütlenerek Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'ni kurdular. Ermeniler ise daha fazla toprak talebiyle Türk köylerine sürekli baskınlar düzenliyordu. 1920 yılına gelindiğinde toparlanan Rusya, Kafkasya'da bulunan eski sömürgelerini tekrar işgal etti. Ermenileri Büyük Ermenistan vaadiyle yanına çeken ve kukla olarak kullanan Rusya, elbette Ermenistan'a büyük bir devlet vermeyecekti. Amaçları, Anadolu Türkleri ve Azerbaycan Türkleri arasındaki iletişimin kesilmesiydi. Bunu da iki devletin arasında bulunan bu noktaya Ermenileri yerleştirerek başarmışlardı. Sovyet Rusya 1920 yılında Ermenistan'ın toprak talepleri ve kendi çıkarları doğrultusunda Ermenilerin topraklarını daha da genişletmişti. Bu sayede iki Türk devletinin arasındaki tampon bölge daha da güçlenmiş, Ermeniler yakın ilişkiler kurduğu Farslar ile komşu olmuş ve Azerbaycan'ın Nahçıvan ile bağlantısı kesilmişti. 1923 yılına gelindiğinde ise Sovyetler Birliği sorunun kaynağı olan Karabağ bölgesini özerk bir yapıya dönüştürerek Azerbaycan'a bağladı. 1980'li yıllarda Dağlık Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeniler, Ermenistan'a bağlanmak için gösteriler düzenlemeye ve Türklere yönelik saldırılara başladılar. Yürüyüş ve gösteriler bir süre sonra yerini karşılıklı şiddete bıraktı. Sovyet Rusya ise çıkarları adına Ermenileri destekliyor ve silahlandırıyordu. Sovyet Rusya döneminde bölgenin sıkı bir şekilde kontrol edilmesinden dolayı bölge üzerindeki çatışmalar yıllarca durmuştu. Sovyet Rusya dağılmadan kısa bir süre önce Karabağ'ın yönetimini Azerbaycan'a devretti. Bu hareket Ermenileri oldukça kızdırdı. 1991 yılında Sovyetler Birliği kendini feshetti. Sovyetlere bağlı özerk bir statüde bulunan Azerbaycan ve Ermenistan özgürlüğüne kavuşan ülkeler arasındaydı. Karabağ'da yaşayan Ermeniler bu durumu fırsat bilerek burada Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ni ilan ettiler. İki devlet arasındaki gerilim iyice tırmanmıştı. Rusya'nın desteği sürekli arkasında olan Ermenistan, Azerbaycan topraklarını işgale başladı. Ermenistan kısa sürede Karabağ'ı işgal etti. Bölgede bulunan bir sürü insanı göç etmeye mecbur bıraktı. Binlercesini de katletti. Bu katliamlar arasında en bilineni 26 Şubat 1992 tarihinde gerçekleşen Hocalı katliamıdır. Çocuk kadın fark etmeden gerçekleştirilen katliamda 613 Azerbaycan vatandaşı Ermeniler tarafından katledildi. 1300 kişi esir alındı. Birçoğu ise işkencelere maruz kaldı. Hocalı'yı ele geçiren Ermeni birlikleri Karabağ'dan da ileri giderek Ağdam ve Fuzuli'ye kadar birçok şehri yakıp yıkarak işgal etti. Bu saldırılar üzerine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 853 sayılı kararı ile Ermenilerin Ağdam ve son dönemde işgal ettiği bölgelerden çekilmeleri için
uyarıda bulundu. Ermeniler uyarıları dinlemeyerek ilerlemeye devam ettiler. Ermeni kuvvetlerinin Nahçıvan'a ilerlemesi üzerine Türkiye, Ermenistan'ı buraya saldırmaması konusunda uyardı ve Ermenistan sınırına Türk askerleri kaydırıldı. Türkiye'nin müdahalesinden çekinen Ermenistan geri adım atarak Nahçıvan'a ilerlemeyi durdurdu. 16 Mayıs 1994'te Moskova'da Azerbaycan ve Ermenistan tarafından ateşkes antlaşması imzalandı. Karabağ Savaşı'nın ardından iki ülke arasındaki çatışmalar dönem dönem meydana gelen karşılıklı sınır saldırıları şeklinde devam etti. Günümüzde Dağlık Karabağ ve çevresindeki 7 il hala Ermeni işgali altındadır ve bölgeyi Dağlık Karabağ Cumhuriyeti adında hiç kimsenin tanımadığı bir devlet yönetmektedir. Azerbaycan işgal altındaki topraklarını geri istiyor. Ermenistan ise referandum yapılarak bölgenin kaderini bölgede yaşayanların belirlemesini talep ediyor. Azerbaycan devleti aradan geçen yılların ardından oldukça gelişti. Azerbaycan ordusu ve ekonomisiyle Ermenistan'ın yanına bile yaklaşamayacağı bir güce ulaştı. Ermenistan ise bu dönemde Rusya'ya güvenmekten başka hiçbir şey yapmadı ve yerinde saydı. Rusya, Ermenistan'ı küçük kardeşi olarak görüp hala asker ve silah yardımı yapmaya, Ermenistan sınırlarını korumaya devam ediyor. Ermenistan'ın bitmek bilmeyen toprak talepleri sebebiyle doğusundaki ve batısındaki komşularıyla sınır kapıları kapalı durumda. Türkiye, Azerbaycan hatta Gürcistan'la olumlu ilişkiler kuramaması ekonomisini oldukça zora sokuyor. Rusya'ya ödeyemediği borçlarının karşılığında önemli kaynaklarını ve sanayi kollarını Rusların kontrolüne bırakan ülke fiilen iflas etmiş ve tamamen Rusya'nın desteğiyle ayakta duruyor. Ermenistan geçtiğimiz Eylül ayının sonlarında Tovuz'a havan topu ile saldırdı. Saldırıda bazı sivillerin evleri hasar gördü. Azerbaycan ordusu bu saldırılara cevap vermek için geniş çaplı bir operasyon başlattı. Operasyonun amacı Karabağ'ı ve beraberinde işgal edilen bölgeleri geri alarak Nahçıvan ile toprak bütünlüğü sağlamak. Böylece yüzyıllardır birbirinden ayrı olan Azerbaycan ve Türkiye Türkleri arasında sınır bağlantısı sağlamak amaçlanıyor. Operasyonlar Azerbaycan ordusu lehine başarılı bir şekilde devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Azerbaycan Savunma Bakanlığı uzun yıllardır Ermeni işgali altında olan Fuzuli ve Cebrail bölgelerinin bazı bölümlerini ele geçirdiklerini duyurdu. Azerbaycan ordusu başarılı bir şekilde ilerlemeye devam etse de yakaladığı başarılar önce Rusya'nın ardından da bölgede söz hakkı olduğunu düşünen devletlerin hoşuna gitmeyecek. Savaşın kalıcı olarak sonlanıp sonlanmayacağı belirsiz. Ancak Türk halklarının bu konuda tek bir isteği var. O da hukuken Azerbaycan'a bağlı olan Karabağ'da yeniden Türk bayrağının yükselmesi.